Mizoramor sroddhaban dayok dayikagunor uddije gurinei ekkan dol suhobor. Prottek bojoro dokken gurinei ei bojoro Buddho tirtho jaga dorsonottei neja or. Ejette 14 November 2025 Ingrejit Mizoramor Homolanogoror Mohamuni Buddho Biharottun benne madan 6tai garigan lot dibo. Jara Buddho tirtho jaga dorson guribar daroj age, tara ei phone number-unot jogajog guri pariba. Jara Buddho tirtho jaga dorson guribar monosko goccho, tumi jadi madi 5000 tenga joma dinei seat booking guri pariba. Somoy bej nei arar, hanjaba hure gonalli. Te jadi madi gurinei joma dile gom obo. Baad bagi tengagun tumi jekke jeba sekkeyo di pariba. A parle bekkun jomayo guri pariba. Prottek tirtho jagagani gome dalen bisleson guri diya obo. Se poredi prottek jagat 15 minute gurinei meditation compulsory gora poribo. Siyen do hamakkai age. Se poredi tomar grouping photo, je jedikke gurinei video guriba, se guri pariba. Se somoyani bekkunore diye obo. Ar prottek bojoro do diye oi, ei bojoro diye obo sei sujokkani bekkunore. Te prottek jagat hamakkai gurinei 10-15 minute guri meditation compulsory roye. Ekjon 20,000 gurinei. Te siyottun hana dana, gari bhara, bekkani room bhara siyottunei diye obo. Tomar hissu diye no puribo. Kintu Mizoramottun je Homolanogorottun hoite je Aizawl rail station porjonto eja obo, siyen pudingan tomar nijettun bohon gora puribo. Baad bagi trainot udanar loge loge se hoitei bek hana dana puding sini bekkani ei se tumi je 20,000 tenga joma diba sittunei tomare diya obo. Tomar hissu horoj gora no puribo. Jadi madi gurinei Buddho tirtho jaga dorson gurinei punyo hamana prottekor dorkar. Ei jinghaniganot ami ecchedi hali, hali jele no obo. Je otider punyo gocchei, se punyoganor phol ei jinghanigan hono rokom gurinei hade jer. Tobe jebar akkediyo ami jate punyo hamine je pari, Buddho jiyen hoye, kamma patisarano Palidi hoyede, je podor horagi amattun hamilona gom, jadi madi gurinei punyo hamana amattun bekkunor dorkar. Te hajei senot ei jedikke gurinei degor meditation gora or iye Gridokut porbodot. Ibe Rajgirot, Gridokut porbot, ei siyot ama sroddhaban dayok dayikagune meditation gotton. Edikke gurinei prottek jagat gurinei 15 minute gurinei bhabona compulsory age. Ei bhabonagani hintu hamakkai gora poribo. Ejo salen bej deri no gurinei ami tenga joma dinedi seat booking guri ar se loge amar kormogan dol guribattei, punyo hamibattei ready oi, gum no jenei, sokkun milinei mili, monanore jaginei jagei, jadi mukke guri doromoro oi, Buddho tirtho jaga dorsonottei jai jukkol oi, jadi madi gurinei ekka tenga puji monanore egem gurinei guri lot di. Ejo bej deri no goccho ar, jadi madi somoy do hanjaba hure lungegi, aro bana thakke thakke dinun jebogoi, aro ticket gorana, room iye gorana, booking gorana, te hajei jadi madi gurinei bhante dagire seat booking ottei tenga advance guri. Ejo bej deri no guribong ar. Ami jate jadi madi gurinei amar tirtho jaga dorsonottei jai jukkol oi. Ikkunottun durinei monanore doromoro guri. Ejo. Hi oi? Siyot. Ajolan olode siyot bana hoyek din gocche de ai de. Te iyot olode bej gurinei iyot royede Buddho. Digol gurinei. He, 6 bojor diyen gocche de idu. Ei ye so. Ama manuchun etton hoiyo baluddur ebo agon. He. Bohut. 200 taka. Hatta gurinei udodon di. 200, 200, 200. 200 taka. Ei ye.